أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла Элчано даьча керте латташ дола гӀазот, гӀазот да гӀазот Бадрул-Кубра. Бадре, битва при Бадре оал цунах. Йоккха долаш дола гӀазот да из Элчано даь долаш дола, Бадре даь долаш дола гӀазот да. Цхьаболча Ӏаламнаха из эггара хьалха хинна гӀазот да йоах бусалба дина чу. Цхьаболча Ӏаламнаха из гӀазот хилале хьалха цхьа-шиъ гӀазот хиннад йоах. Цхьаболча Ӏаламнаха эггара хьалха хинна долаш дола бусалба дина чу гӀазот да аьннад из гӀазот Бадрул-Кубра. Из гӀазот деча хана Даьла Элча из гӀазот на самом деле, аьлча, Даьла Элча из гӀазот де лаьрхӀа хиннавац. Элча из гӀазот де лаьрхӀа хиннавац Даьла Элча. Абу Суфьян яхаш цхьа саг хиннав цун, из хиннай, караван хиннай цун Шаме яха цӀайоагӀаш, Макка бахаш болаш болча Къурайш тайпан кераста нах, эггара эздий долаш дола рузкъаш тӀа а долаш, йоагӀаш хиннай из караван. Элчанна хайнад из караван йоагӀалга. Цу заман чухь бусалба наха 313 саг мара хиннавац бусалба нах. Бусалба нахага цхьа-шиъ говр, иштта кӀезига хӀамаш мара хиннаяц бусалба наха цу заман чухь. Элча тӀом бе лаьрхӀа хиннавац, Элча царгара из караван хьаяккха лаьрхӀа хиннав Даьла Элча. Макка бахаш болаш бола кераста наха хабар дахад, Даьла Элча иштта каравана тӀакхача гӀерташ ва, каравана тӀакхача гӀерташ ва аьнна. Макка бахаш бола кераста наха хабар дахад. Кераста наха хабар ма динге орцагӀа баьнна, Даьла Элча тӀагӀоргволаш йола мотт яр яьккха кхыча гӀолла мотт гӀолла даьнна, Элчанна карара яьннай из караван. Карара ма яьллинге из караван кераста нах чӀоагӀо яьй, оаха де дезар хьадергда пайхамара. Кераста нах цу заман чухь 900 хиннав. Бусалба нах 313 мара хиннавац, 900-ннеи дукха хиннаб кераста нах цу дийнахьа. Оаха вутаргвац аьннад, оаха тхо юха хьожаргдац аьннад, ца дийча, цун эскар ца дийча Ӏаддац тхо аьнна. Цига кераста наха тӀом бе аьнна кийчбеннаб Элчанна, صلى الله عليه وسلم. Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, Дала сигалара малейк хьадайта пайхамара чӀоагӀо яьй, аз котвоаккх ма вац царна. Даьла Элча цу заман чухь цу Бадре кераста нах кийчлуча хана 12 хинна сага суртехь долаш, кераста нах сутара беш тӀом бе яхаш. Котдаларгда вай яхаш. Цхьабакъда Дала сигалара дайта Элчанца эскар хиннад малейкаш тӀом беш. Даьла Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام, Абу Бакрага аьннад: «Ва Абу Бакр, хьоца Джабраил малейк да хьона тӀом беш». Ӏумарага аьннад: «Ва Ӏумар, хьоца Микаил да хьона тӀом беш». Иштта малейкаш тӀом баьб Элчанца, صلى الله عليه وسلم. Ши тоаба вӀашагӀдухьал оттача хана, цу Бадре ши тоаба вӀашагӀдухьал эттача хана, шайтӀа эггара хьалха дӀадодаш хиннад. Юхадаьнна. ТӀаккха наха аьннад цунга: «Ва, ай, фу леладу Ӏа, тхьовра-м тхога дий хьона гӀазот де яхаш сутара ма дарий хьо. ХӀанз фу леладу Ӏа?» аьлча, аьннад цо: «Сона бӀаргагур, шоана бӀаргагуре, тур бе долаш да аьнна». Сигалара дена Даьла эскар хиннад, малейкаш гӀо деш Элчанна, صلى الله عليه وسلم. Даьла Элча чӀоагӀа сагота хиннав пайхамар хӀаьта а. ЧӀоагӀа сагота хиннав Даьла Элча. Даьла Элчано аьннад: «Веза хинна вола Даьла, тахан ер эскар, ер са эскар кӀалдисе, Веза хинна вола Даьла, укх лаьттан букъа тӀа кхы саго хьона котдохаргбац хьона». Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, чӀоагӀа сайгӀане хиннав Даьла Элча. ХӀара минот, хӀара секунд кердоахаш хиннад: «Веза Даьла, Ӏа сона яь чӀоагӀо юха ма елахь», яхаш Элчано. «Веза хинна вола Даьла, хьа чӀоагӀо ма е Ӏа сона яь». Абу Бакр Сиддикъо аьлар йоах: «ХӀай Даьла Элча, вита Даьла. ГӀо дергда аьнна чӀоагӀо яьй хьона цо, гӀо дергда хьона вайна цо», аьлар Абу Бакр Сиддикъо. Даьла Элча саготденнача вар йоах: «ХӀай Веза хинна вола Даьла, гӀо делахь сона. Веза хинна вола Даьла, Ӏа яь сона чӀоагӀо ма е», яхаш вар йоах Даьла Элча. Абу Бакр Сиддикъо аьлар йоах: «ХӀай Даьла Элча, сабар де, АллахӀа низ ма бе», аьлар цо йоах. Из эскар кийчдеча хана цхьа тамашийна хӀама нийсденнад из Бадре, цу доккхагӀа долча эскара, Даьла Элчано ший эскар дӀанийсдеча хана цхьа тамашийна хӀама нийсденнад цига. Пайхамар иштта зӀамига бе болаш, царгилг болаш, ший эскар нийсдеш воаллар йоах Даьла Элча. Савад ибн ГӀузайя яхаш Элчан асхьаб хиннав, رضي الله عنه. ЧӀоагӀа дика саг хиннав Савад ибн ГӀузайя. Даьла Элча из мухӀараш дӀанийсдеш воаллача хана, иштта хӀама тохаш, хӀама тохаш дӀанийсдеш воаллаш, Савад ибн ГӀузайя тӀа техад Элчано. Из маьнга: «ХӀай Даьла Элча, сабар дала», аьннад Савад ибн ГӀузайяс. «Дала бакъдолча хӀаманца вайта ма вий хьо, Ӏа сона саьрт техаб, Ӏа сона лазавеш, со хьогара чӀир эца воалл», аьлар цо йоах. Из маьнга: «ХӀай Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, ший букъ дӀахьекхар цунга», йоах пайхамаро. «Ай, — аьлар цо, — сона ерзача метте кхийттай, дегӀ гучадаккха деза, хӀай Даьла Элча». Даьла Элчано дегӀ гучадаьккхар йоах, ший дегӀ гуча ма даьккхе, тӀакхийтта барт баьккхар цо йоах Элчан, عليه الصلاة والسلام. Элчан барт баьккхе, Элчано аьлар цунга тӀаккха: «Ва Савад, фу де воаллар хьо, сенна духьа дир Ӏа из?» аьнна. «ХӀай Даьла Элча, — аьлар цо, — бӀарга ма гой хьона вайна тӀакхаьча хӀама. Даьла кхеле мел дӀаверзаргва хӀамаш хой укх юкъе. Цудухьа сай эггара тӀехьара дӀакъастар хьоца дӀакъаста гӀерташ ва со. Хьа дегӀал дегӀ хьокхаденна дӀакъаста гӀерташ ва со хьоца», аьлар цо Элчанга, عليه الصلاة والسلام. Элча велавелар йоах, тӀаккха велавенна Элчано дикача оагӀорахьа дуӀа дир цунна йоах цу Савад ибн ГӀузайята.